Ego, Obati Ego, Woza sitani nonke Kopote manyora woza sitani nonke mo. I-CDJ sispinga njengezwiphi siyaropa dlala i-chicken shop. Ayo. Epiano siyaropa sanyonka woza sitani nonke mo. Kopote manyora woza sitani nonke mo. I-CDJ sispinga njengezwiphi siyaropa dlala i-chicken shop. Ayo. Ngeke babuye noma bengeza bebaningi. Siloku sithule sibhekile angeke nowiki. 7 days ngeviki selijikile ivili. Umthudu John Wick akuthama ngaviki. Ngeke babuye noma bengeza bebaningi. Siloku sithule sibhekile angeke nowiki. 7 days ngeviki selijikile ivili. Umthudu John Wick akuthama ngaviki. Kodwa ngeke ngibuye, ingaze ngibuye, kodwa ngeke ngibuye, ithini ingaze ngibuye, kodwa ngeke ngibuye, ngeke ngibuye mina, ngeke ngibuye mina, ingaze ngibuye, kodwa ngeke ngibuye, ingaze ngibuye, kodwa ngeke ngibuye, ithini ingaze ngibuye, kodwa ngeke ngibuye, ngeke ngibuye mina. Ngeke ngibuye mina. Ushubele kubomvu for le ntwana encane. Ubani umalume manje khulumani. Ushubele kubomvu for le ntwana encane. Ubani umalume manje khulumani. Ushubele kubomvu for le ntwana encane. Ubani umalume manje khulumani. Ushubile kubomvu for le ntwana encane, yeah. Ubani umalume manje khulumani. Ngeke babuye noma bengeza bebaningi. Siloku sithule sibhekile angeke nowiki. 7 days ngeviki selijikile ivili. Umthudu John Wick akuthama ngaviki. Ngeke babuye noma bengeza bebaningi. Siloku sithule sibhekile angeke nowiki. 7 days ngeviki selijikile ivili. Umthudu John Wick akuthama ngaviki. Kodwa ngeke ngibuye, ingaze ngibuye, kodwa ngeke ngibuye, ithini ingaze ngibuye, kodwa ngeke ngibuye, ngeke ngibuye mina, ngeke ngibuye mina, ingaze ngibuye, kodwa ngeke ngibuye. Inkomu na mi xeweta hinkwenu evitweni lerikulukumba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Inkomu mufambisi wa ntirho. Inkomu mufambisi wa ntirho ku nyikiwa nkarhi lowu ku vulavula. Ni ta rhandza eku amukela a ni nge ntirho wa mehe i ku ta mi amukela hinkwenu. Ni rhandza ku amukela vatswari va Mahlori, ni amukela xipalana na van'waxipalana, ni amukela Mabunda na va Mabunda, ni amukela va Miyela na va N'wamiyela, ni amukela Ompi Castle. Namuntlha ni tshemba mi tangi xitulu xa n'wina mi ta mi vita Ompi. Ompi Castle Mathale. Na n'wina hinkwenu vakhandli va nhlonge ma amukeriwa, vanghana va Mahlori. Ya swi tiva ku ri Mahlori a ku ri munhu wa vanghana, vanghana hinkwenu ma amukeriwa, vayoweri hinkwenu va amukeriwa, vatirhikulobye va Mahlori ma amukeriwa. All protocol observed. Se loko ku amukela ka mehe, ni kombela ya ha khoma timhaka ta COVID. Nawu lowu South Africa na wu tiko hinkwaro nga wu veka wa ku you put on mask. Loko u za u nghena hi gedi liya va nga yi pfula laya, hi kombela mi mbala mask. Mask a wu pfale nhompfu na nomo, wu nga vi a chin guard, a wu pfale nhompfu na nomo. Hi navela ku ri loko hinkwerhu lava hi nga tala nkosini lowu, va nga ri loko va suka lava ku va vabya COVID, mi ta va mi nga yi kumangi kona kwala. Hi ku hi karhi ha vula sanitize, sanitize, social distancing, mi nga tshinelelani, mi yima le kule na kule ku ri COVID yi nga yi khomi. Hinkwerhu ha swi tiva ku ri COVID yi kona, ni ri a yi se famba, yi koho ene ha yi chava hinkwerhu. Se a hi tsetseleleni ku ri a hi tihlayiseni ku ri COVID yi nga yi khomi. Swiyindlwana swa ku tirhumela loko ntumbuluko wu tshika wu vita, ku na leswiya swa fixed swi nga le henhla, hala henhla hala on my left side hi xa vavanuna, le nkoveni le hi xa vavasati, and then laha ndzhaku ka murhi luwa le ku nga na switulu leswiya ku na xiyindlwana xa vavanuna na xa vavasati. Se mi nga swi tirhisa. Inkomu, mi amukelekile. Hi kombela hi landzelela nawu wa COVID. Inkomu. Yesu ni matima yena moyori. Hallelujah. No, keep playing it. Yesu ni matima yena Moyori. Kombela mi yima. Mi yimbelela mi yimbelela mahlweni. Yesu tabasula yena Moyori. Balala bangavuka Yesu tabasula yena. Hi le ka item 4, announcements of death. Muviki wa rifu ra Mahlori ku ta va cinci xipalana ku nga buti Mahlori. Cinciwe hi Mebuta wa Mahlori, me ni nga mama ni n'wi siyela. Mahlori a ku ri munhu loyi a hi tshama swin'we, a hi tirha ngopfu swin'we. So a ni tolovele ku ri during the week nampundzu a hi fonelana from 5 o'clock nampundzu a hi va hi ri ka ti-calls discuss timhaka ta mintirho. Hi Monday hi fonele hi twana ku ri hi ta famba hi ya bush. So hi kume a ni karhi hi lo fika hi hlangana hi vulavula hi nyikana leswi hi nga nyikana swoho. A driver a ku u ta fika. Me ni ve ni n'wi sala ni tshama ku ri a ya bush, and then a fona a ni byela ku ri a ni le bush ni hetile leswi ni hetaka swona, ni ta vuya ku nga ri khale. It was about past 12. So endzhaku ka nkarhi ni te loko na ha ri ku tirheni kwala ni ri koho, Ni kuma call ya ku Mahlori u kume accident. Loko va yi nyika direction ni kuma ku ri kwala kusuhi na kwala kaya. So ni ve ni ya ka scene, loko ni fika ni kuma ku ri movha yo buluka vhilwa, wu luza control, and then hi laha a nga lova kona. Inkomu. Yena akahluriwi, yena uhluri namuntlha hi tsakile swidyoho. Zinto tshinela. Hi le ka item 5. Ni mi byeleni ku this program will be very, very fast. Vuka Kreste anzitsusha zitsakile kutlulisa niloko ndzi hlamule. Na mi xeweta hinkwenu. Vito ra mina i Zinto Xipalana. I am the youngest amongst my siblings. Yeah. Hi mina nga ta hlaya the obituary or matimu ya mufi. Ya hlayeka ndlela leyi. Mahlori Godfrey Joseph Xipalana u velekiwe hi 1984 October 08 eka Xipalana village. I n'wana wa vunharhu eka Maina Victoria na Sylvester Xipalana. U sungurile tidyondzo ta xikolo Ponani laha a nga pasa kona, a hundzela eTusker Academy in Gauteng laha a nga pasa grade 12 kona. U ve director ya Xilevu Trading and Projects a sukela kusukela hi lembe ra 2008 ku fikela laha a ta hundza emisaveni. U siya n'wana ku nga Jaden Matimba Xipalana, vatswari ni vamakwavo. A tlela hi ku rhula dzungeni n'wajekejeke n'wamdzinyana wa rikulu. Ya ku ri Zinto, as she did say, i last born ya kaya. Item number 6. Baka Xipalana, Oxi Xipalana, mi tshamele kwini? Vanghana va Mahlori, hi ri va ka Xipalana, I think swi ta va swi fanerile ku na mina ni acknowledge and appreciate the presence ya Comrade Cassel Mathale na Comrade Joshua Matlou. We appreciate your presence. Look, I'm very frank, it's not easy. Aswi ni oloveli ku ni yima la mahlweni ka n'we and speak about Mahlori. Also because xipalana lexi xikulu, loko ni tata yima la ni yima ni vulavulela vana va Xilepfu, ni vulavulela vatukulu va Xilepfu, ni vulavulela na vatukulu xinguwe va Xilepfu, me ni Geoffrey Bushi Xipalana. Van'wani lava nga ri tiviki kahle vito leri ni nga sungula hi rona va ni vita Godfrey. Mina Godfrey hi loyi, me ni Bushi Xipalana Geoffrey. Ka Xipalana ni tiva va Godfrey vambirhi, Mahlori na kokwana Haydn, me ni Geoffrey Bushi Xipalana. Vana va Xilepfu lava ni nga va yimela la, Donti, I will disappoint you because program ra wena a ri famba. Se a ni prepare speech because a ni lava ku khata nkarhi. Nte na xi lava mpundzu lowu a na ha xi voni. Ni rhume wun'wani ku a ni lavela xoho a kaya, kumbe I'm going to take my time until xi fika la. Loko a fika ni ta sungula. Se vana va Xilepfu, if I'm not mistaken, the living ones kumbe 13, if I'm not mistaken. I don't want anyone to come and correct me here. U ta ni byela hi ri vambirhi, but nga ri is 13. A ni swi tivi ku vatukulu va Xilepfu, Mahlori i ntukulu wa Xilepfu, Mahlori i n'wana kokwana Mahina Mavundza, N'wamavundza Xipalana, na Sylvester loyi a nga un'wana wa vana va Xilepfu. Mehe a ni ntukulu wa Xilepfu, ni ntukulu xinguwe wa Xilepfu. I vanhu lava ni nga yimela vona. That's why ni ku va ni tlhandleke ntirho wun'wanyana wo tika, hi ku kwalaya xikarhi ku na vana, ku na vatukulu, ku nga si fika mehe. But loko va ka n'wehe va ku leswi swi kongome wehe, u fanele u swi rhwala na makatla lamatsongo ya wehe, a swi na mhaka. Nseketelo wa n'wehe u ta endla ku hi kota ku vulavula. You see, ku famba ka Mahlori, Xipalana is hurt. I don't want to lie. Xipalana is hurting because of swilo swimbirhi. Xo sungula, Xipalana today is not yet healed. A nga se hola, u lava ku hola. And there is only one thing lexi nga ta endla ku hi hola, hi ta kota ku pfala. Hi xilungu va ri time heals, but I don't have time to heal. There is one thing that I need about the death of Mahlori, and that is what actually happened in 19 a Monday. That's what I want to know. Ku endleke yini? I was not in that space. Xipalana nga ri kona. Mahlori was alone. But I know as a matter of fact ku na ti-eyewitnesses. The accident yi endleke na nhlikani, u vurile Trinity. There are people that witnessed the accident. So loko va kola, I want to make a call, a humble call on behalf of the family. Cooperate with the police, mi va byela leswi mi nga vona swoho, hayi leswi mi nga twa swoho, what your eyes saw on that day. Maphorisa will connect the dots and they will tell us what actually happened, because that is what is going to help me to heal. I xikombelo xo sungula lexi ni lavaka ku xi endla. With all the eyewitnesses, van'wani I've seen them, I've spoken to them myself. But I'm asking them, talk to the police. Tell them what you saw. Not what you heard, what you saw. So sweswo leswi swi ta ni pfuna ku to heal. Xilo xa vumbirhi, Mahlori was young. That is what is hurting. He was a promising upcoming young star. He was a promising upcoming business person. Mahlori and myself were in the same, we are in the same industry, or we're in the same industry. Loko va ku Mahlori a endla yini, mehe a no twa, I know. I've seen him at work. A swi endleka ni tirha on this other side. At one stage a hi tirha Mankweng. He was working these streets, I was working another streets. Loko mene ya laha ni tirha kona, a ni n'wi hundza a ri ku tirheni. I saw him in action. I saw him working. So a ni vulavuli swilo swa ku twa. Loko ni xotela hi swin'wana, I will go to him and say, but ni ta ku tekeni, ni ya tirha. He will say, go do that. A ri la ku vulavuriwa hi khampani va ri Xilepfu Trading and Projects. Mahlori a ri na khampani yin'wana a ku pfuna tiko, trade and enterprise. Now that's what I want you to remember about him. Pfuna tiko, va ta ku hi xilungu va ku i nation building. That's what I understood hi Mahlori, ku leswi a lava ku endla so is to help his nation. Now, nation building in my space, loko ni ku I'm participating, I'm helping in nation building, just like Mahlori, is to help create work. Hi leswi Mahlori a endla swona, leswaku vanhu lavaya a nga va thola, they must fight hunger. Hi leswi Mahlori a endla swona, leswaku leswiya mfumo wu vulavulaka hi swona, ku there must be a better life, swi va fikelela na vona. Hi leswi Mahlori a endla swona, a tirhisa ti-vehicles leti a ri na tona, Xilepfu Trade and Projects. I'm not sure as to whether Pfuna Tiko was able to get up and run. Mara, the idea is clear. A lava ku hoxa xandla in nation building. That is what I want to remember and know about Mahlori. His contribution a ri yeleyo. U vurile Trinity ku a ye ebush a swi fambisana na ntirho loko a ta kuma nghozi leyi. I don't want to hate Bushbuckridge. Ni tirhile a Bush. A ni vulavula na Xipalana the other day hi karhi hi ringeta ku languta laha hi humaka kona. And Xipalana reminded me and told me ku he say this accident is the third accident. Ako, do you remember you also had two accidents? One of the accidents leti mehe ni nga huma ka tona was to fall into George's Valley. But it was not my time. Now, I'm saying Mahlori was a nation builder. He had dreams. He gave hope to his family, his immediate family. He gave them hope. Here comes a youngster who we think is seeing the light. I khomile ndlela Mahlori. I don't know what you know that I don't know about Mahlori. I'm telling you what I know. Now, I don't want Mahlori's dreams to just disappear. I want to put in a church ka somebody here. Go, even if you see COVID va vurile Auntie Charlotte, kuna the regulations, there are numbers, but I'm looking at the numbers here. Amid those numbers, amid the COVID fears, mitile. I don't want to believe ko you are here because you don't believe ko Mahlori is no more. I don't want to believe ko you are here because you are shocked, you are still shocked. I want to believe ko you are here because you believed in what he was doing. You believed in his dreams. Those are the dreams that I want somebody, I'm putting a challenge. If you believed in what he was doing, initiate, take up my challenge. Let's start a foundation, ya Mahlori. A Mahlori Foundation. In the program, ba burile ko Mahlori a ri na n'wana. You can identify the aims and objectives of the foundation. Kumbe, I don't want to be prescriptive. Kumbe education. Yi pfuna tiko, that foundation. Because that is what Mahlori wanted. So I'm saying there is a challenge. It can be initiated by a friend, but consult the family. It can be initiated by the family and invite the friends to say, here is a foundation, ya Mahlori, Mahlori Foundation. This is what we want to achieve so that his dreams live on. Ni kombela ku hetisela because I see my speech xa ku fika mara ni ta xi tshika. Xilo xo sungula hi ku hetisela ni ri those eyewitnesses that saw what happened, hi kombela va tirhisana na maphorisa and tell them what happened. Xilo xin'wana xa vumbirhi i ku Mahlori was not a saint. He was a human being. I think the program director u swi vurile. He was not a saint. You see, Comrade Nelson Mandela once said, I am not a saint. Unless you think of a saint as a sinner who keeps on trying. Look at Mahlori also, not as a saint, but as a sinner who kept on trying to do what is good. Xo hetelela, in my conclusion, I've put in a challenge for anyone to start a foundation in his memory, in his honor, for the good of the nation. Dzongeni, etlela hi ku rhula. Se u fikile kaya, hi rungulele va ka hina, va ka n'wehe. U ya hlangana na my yellow bone. Ni xewetele mazozo mfana mina. U ya hlangana na vo Fani Nkuna, greet them. Etlela hi ku rhula Dzongeni. Thank you. Xipalana I'm sure ma tivutisa ku hey, program leyi ya tsutsuma, and I bet it's probably maybe the first time I'm gonna program yi run this fast. It's not that hi lava ku swi hundza swi famba, hi lava ku followa now, hi lava ku hatla hi heta hi mi tshunxa na hina hi sala hi ya mahlweni. It does not mean we did not love Mahlori and we just want to get rid of him. If it was up to us, he would stay. That's even if it meant us having to watch la every day, just so that angavili. Mara ay kurandza ka hina, I kurandza ka Xikwembu, and we have to let him go. Kutata Rito, grandparents, kokwana Mavundla, a ni va voni. Kumutira. Xeweta hi vito ra hosi. Loko mi hi vona hi yimile hale, hi va Mabunda na vana va koho na vatukulu. Munhu loyi minkarhi hinkwayo ni holelaka na yoho loko hi ri karhi hi ri na khwayere leyi i sesi Mayina. A ku Cecilia u rhandza swa ku yimbelela, u rhandza swa ku yimbelela. Se swa ku yimbelela swa yini? Swa ku yimbelela swa yini la lahaya ku laveki swa ku yimbelela. Namuntlha n'wana Maki hi leyi khwayere yi ta yimbelela yi ri ndlela ya ku hina tanihi ndyangu loko hi twe ku vava hi tichavelerisa xilo leswi. Hi rhandza ku yimbelela yi ri ndlela ku ha tichavelela hikuva ha swi tiva leswaku ntukulu wa hina a hi ta va hi ri na yena. Sesi Mayina a hi ta va hi ri na yena la khwayereni. Se i ndlela ya ku hina vini hi tichavelela. Inkomu. Mfambisi wa ntirho, vafundhisi va xipalani na van'waxipalani. Mabunda, Van'wamabunda, Comrade Castle Mathala, maxaka na vanghani na hinkwerhu mi nga kona, na mi pfuxela hi vito ra Hosi Yesu. Amen. Ndzi yime haleni mahlweni ka n'wina ndzi ri Busman. Busman i bava wa Machi wa Mahlori. Mahlori i ntukulu wa Busman. I ntukulu wa Busman a tlhela a fana na Busman. Lava va nga na xifaniso xa Busman va ta swi tiva leswaku ni vulavula hi yini. A va nga fani ntsena, a va tlhela va fana na hi mitirho. Busman, a great man, a ri na swikarichana khale timovha ti nga si va kona. Se mi nga swi twisisa swa ku loko hi nkarhi lowu timovha ti nga ri kona ya ri na swikarichana, swi vula swa ku ku ri a great man. A ri na tihomu ta ku tala. Ye n'wini a vula a ku u na 10 ya tisudi, sudi yin'wana na yin'wanyana loko a embarile yi na mafambelo ya kona. What a great man he was. Leswi a swi tlulerile ka Mahlori. Mahlori la a ri koho a endla ndhawu yi va yitsongo, a endla swilo swi hlangana. A rhandza vanhu, a ri munhu wa vanhu. Vanhu a va mu rhandza, a swi tiva leswaku munhu i munhu hi vanhu. Vutomi bya yena a swi komba leswaku byi ta va byi komile hi vutomi lebyi a byi hanya. He lived a good and a happy life. Xin'wana na xin'wanyana lexi a xi khoma a xi endleka, a kota ku endla swilo hi xinkarhana lexitsongo, yi kote ku achieve swilo swa ku tala. A nga holovi na munhu, a nga rhasi, a ri Mister Soft. La a endla swilo ko a tlhe a yimela kule, a wu nga ta swi tiva leswaku hi yena a nga initiate, a nga endla swilo leswi humelelaka hinkwako. U to twa va sala va komba swa ku hayi phela hi yehe muorganize wa swona, hi yehe muendli wa swa ku swilo leswiwa swi va hi ndlela leyi swi nga hi swona. Namuntlha loko a hi hlanganile laha, hi nga hlanganisanga hi swona leswi hi nga hlanganisa hi swona sweswi, hi hlanganise hi swin'wana a ri koho yena. Hi yehe a ta endla a ntirho lowu a wu ta va wu ri koho wu tsakisa. He lived a good and a happy life. Ku fa. Hinkwerhu ha swi tiva swa ku hi ta fa. Ku fa i swa un'wana na un'wana, swa boha. I swilo swa ku a swi endleki swi nga endleki. A swi endleki swi nga endleki. Na repeat. Un'wana na un'wanyana i ta famba hi xitele xa yena. Hi yime laha hi ri vakokwana. Hi twa ku vava hi leswi Mahlori ntukulu wa hina a fambiseke xiswona. Rifu ra yena ri hi tshove mihlana, ri hi twise ku vava ngopfu. A nga hi nyikanga chance ya ku hi n'wi pfalerisa hambi 5 minutes kumbe ya hi phone call. Fambe hi nga swi rindzelanga. A ya ha rindzele swo tala eka yena. Rifu ri na mona. Loko rifu a ku ri munhu, namuntlha a hi ta n'wi ba hi n'wi dlaya. A nga ha ta pfuka a dlaye munhu. Namuntlha a ta va a swi tiva leswaku i kandziye wrong button, hikuva a hi ta n'wi ba. Hi ba na hinkwaswo leswi a nga na swona, hi ba na tihuku la ka vona. Hi leswi hi twisaka ku vava xiswona. Hi khensa vutomi bya yena lebyi a byi hanyeke. U byi hanyile hi ndlela leyi yo tsakisa swinene. U byi hanyile, u tiphinile, a hi swi navela, ha swi navela hinkwaswo leswi a nga swi achieve, hi swi achieve hi ku tirhisa vutlhari bya yena. Ka age leyi a ri ka yoho, leswi a ri na swo hinkwaswo, vutlhari. Kambe ka hinkwaswo leswi, hi rhandza ku khensa Xikwembu. A hi soli, tanihiloko ndza ha vurile leswaku un'wana na un'wana i ta famba la misaveni, a famba hi xitayele xa yena. So leswi a fambiseke swona swa hi vavisile, kambe ke God's timing is always perfect. Hina hi sala hi ri na swivutiso, hi tivutisa hi nga kumi tinhlamulo. Nhlamulo leyi hi yi kumaka, hi kuma swa ku swivutiso leswi hi nga na swona hi ye n'wini a ta swi hlamula. Hinkwaswo sweswo hi vula swo ku Xikwembu a xi endli mistake. Mahlori a ri n'wana eka vatswari va yena a va mu rhandza a va chaveleleki a ri buti eka vamakwavo wa yena a ri munghana eka vo tala hi lahlekeriwile onge hosi yi ngo hi pfuna hi kota ku amukela swilo leswi a hi nge koti ku swi cinca na ku i hi nyika matimba leswaku hi kota ku vona ku hambana. Mangapfuka Jesu ta va hlula hi yena muhluri namuntlha hi tsakile switho swi herile hi yena muhluri. Ntirho wa hina wa ka wa famba. So we are get ready and yeah, i nkarhi wa wehe wa ku ta hi yimela. Loko va karhi a ta haleni, I'm going to take this opportunity and abuse position leyi ni nga nyikiwa ka yona namuntlha because Mahlori was also my brother. So I feel I need to say a few words about him. Mina Mahlori na Sylvia hi tshama Polokwane. We talk every day, literally every day. Even on that day, I spoke to Mahlori kanharhu before kuba 9. I know it wouldn't make sense to other people, but to us, that is how it was. And the one thing I know is that if a hanya na Mahlori, tonto wa n'wi tiva. There's no way, be it ku ri ni munhu wa kahle or not, because I know that he also had something, a bit of a negative thing to say about me. U ri na nkani. So I know you know me. I love Mahlori. I can't say I loved him. I love him. Even death can't take that away from me. I love him. I love my brother. Mina Mahlori ya ringana. But I was born before him. I'm na ma-twins ya tani, ku na lonkulu nyana. Hi mehe the older twin. A swi easy ku va ni yima laha. And I'm sure some of you find it very strange. Or how can I be running this program when I lost a brother? But one thing that my family also knows is that of all my siblings, I'm the strongest one. I do cry. I cried a lot the past few days. I have not slept at all since Monday. I mean at all. Because I'm in pain. And hakuna nchumu xi nga ta susa pain leyi. Boxi va vule swin'wana ku time heals. I never disrespect, but I differ with him. Time does not heal. You learn to live with the pain. There's no way u nga ta ku, even in 5 years, we'll still feel the same way we feel now when we think about Mahlori. Because ya n'wi rhandza. Honestly, I can speak the whole day and it would not be fair or do justice to him. Because as I said, we have to let him go. Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona, although ku rhandza ka Xikwembu ku hi twisa ku vava. But hi ta swi pfumela. Mahlori lived his life. U tiphinile. U ta u ta vulavula ni loko u karhi u ta I told you I will use this opportunity for my own benefit. Utaribona, utaritunisa, Tikorashi, wemburi kona, Haribo. Na mi xeweta hinkwenu vakhandziyi va hlonge. Ni xeweta va muti wa ka Xipalana, ni xeweta muti wa ka Mabunda na miti hinkwayo leyi nga kona laha. All protocol observed. Me firstborn ya ka Xipalana loyi a nga yima laha i Sylvia Deborah Nyavana Xipalana. Ni ta vulavula laha ni yimela vamakwavo hinkwavo va Mahlori. Mahlori hinkwerhu a kaya hi n'wi thye vito hi ku i Magawula. Mahlori a hi yi vita but a hi vula ku i Magawula. Mahlori kusukela ka yena a ha ri ntsongo at the age of 3, 4 leya ya ku ya ti-creche a veke layeni leyi yena a nga ta hanya hi yona. Mahlori u nghene a creche ya Lumukani a Nkowankowa. Lexi xi nga hlamarisa vadyondzisi lava a va ri laha, ku ve na siku leri va nga sweka vuswa na mazambhana. Mahlori said, a ni dyi vuswa hi vuswa, papa mehe va xava saka ra mbyana, so ni nge he dyi vuswa hi vuswa. Ku kombeta ku the life is going to live ya mi byela ku a ni dyi vuswa hi vuswa. A ku kuleni ka Mahlori, as Mahlori a vitiwa Joseph. Joseph i papa wa Sylvester Xipalana. Sylvester Xipalana loyi ku nga va i papa wa hina. We are very much proud ku va hi ri vana va Sylvester Xipalana, and we are proud about it. I apologize ku va hi va vana va Sylvester Xipalana. Mahlori a rhandza vatswari va yena hi mbilu ya yena hinkwayo. Whether ku na yini, vatswari va yena a va rhandza. Mahlori u huma emavokweni ya kahle ya rirhandzu. My father Sylvester Xipalana, no matter what, u na rirhandzu ene u hi dyondzise rirhandzu. Va mhana mina, Mayina Victoria Mabunda, va na rirhandzu ene va hi dyondzise rirhandzu. So Mahlori a ri na rirhandzu. Eka hinkwerhu vamakwavo va Mahlori, Mahlori was the only one who was soft. Loyi Mahlori hambi u n'wi chela hi mati will never say anything to you. A nga ta respond. Mara loko a fika ka wena a ta fonela vamakwavo hinkwavo a ku n'wi chele hi mati. He knows ku vamakwavo wa yena they do ku Mahlori a nga cheriwi hi mati. Mahlori rirhandzu leri a ri na rona, as Bushi a vurile a yimela va ka Xipalana, a lava swilo swa kahle swa ku saseka, and a expecta hinkwenu mi nga close na yehe mi va mi ri na swilo swa kahle swa ku saseka. Mahlori loko u famba la tlhelo ka yena u va hi ndlela yin'wana o yini, a ku eish, wa ni poyila hi swikweleti swa wena, na mina va ta ni teka nga ku ni swikweleti lexikulu, na swikweleti leswikulu swo tala, hi mhaka ku va ri tlhelo ka yena a lwela ku we xikweleti xa wena xi nga vi kona, because u famba etlhelo ka yena hi ku a lava swilo swa kahle. U kurise hi vatswari lava a va n'wi byela ku ri rirhandzu is the key. A rhandza munhu un'wana na un'wana, a endla xin'wana na xin'wana, a endlela vanhu, a nga languti ku hi we mani, a nga hlawuli munhu, a endlela un'wana na un'wanyana leswi swi faneleke. Hina vamakwavo wa yena a hi ku loko hi vulavula na yena Mahlori a ku ri sure Magawula, kunjhani yini na hi nga yi tivi, it's sure Magawula, the way a hi vulavurisa xiswona na Mahlori. Magawula, yes, Magawula. Loko a karhi a kula, loko va mhani va ri ku swekeni, Magawula a pfula poto, a humesa nyama endzeni ka poto, a yi dya so. A nga yimeli ku ya hola, ya hisa kumbe njhani. And leswi a swi endla ku Magawula a teka nyama endzeni ka poto i ku ka hinkwaswo Magawula a swi kota, kambe a tsandzeka ku sweka, a nga ta sweka. Loko vo Zinto na van'wana va ku hi kombela u yi dropa xikolweni, a ku for ku ni ku dropa xikolweni rhanga u ni virisela 4 ya matandza, ni ta ku yisa xikolweni, a na problem. Loko n'wi viriserile 4 ya matandza, a ta ku yisa xikolweni, a tlhela a ku landza u vuya kaya. Mahlori hi n'wi vonile hinkwerhu vamakwavo. U te hi Friday ni n'wi vonile, Saturday ni n'wi vonile, Sunday ni n'wi vonile. Normally loko a ta ka hina hinkwerhu, Mahlori a nga ngheni gate, a yima e-gate-ini, you go there, a ku i nyika leswi a lavaka ku nyika swona kumbe u n'wi nyika leswi a lavaka swona, a famba. Friday, Saturday, Sunday, Monday u nghene endzeni ka yindlu ya mina. Monday at o'clock a yime gate-ini ya le mutini wa mina. U teka mina. COVID a yi ni dlayanga. And also Mahlori va bye COVID na nuna mina swin'wana va vulavula, a ku hawa a ku nga ri nkarhi wa hina hi bala ku COVID yi hi dlaya nkama woluwa hi nga vabya hi wona. Siku a ri nga si fika ra ku hi dlaya hi COVID, a ri nga si fika ku hi lova, ra fika siku ra ku hi famba. Mahlori u yime swin'wana swa vo 5 minutes to 10 minutes, a nghena movheni a ya ka Trinity. After Trinity u ye Bush. Leswin'wanyana swi tala swi landzerile as Trinity a vurile. Mara Mahlori loko a ta va a vabye hi COVID nkarhi lowu a nga vabya hi wona, loko a huma, everyone loyi a nga vabya hi COVID endzhaku ka Mahlori, he made sure ku vanhu va kuma ku pfuneka. He made sure ku whether vanhu va ya swibedhlele, loko a va ya swibedhlele, loko u na mali kumbe a wu na mali, he will pay ku u pfuneka, u kota ku hanya. A chava COVID and a swi landzelela leswi a swi fanekele swi endliwa hi COVID ku munhu un'wana na un'wana a va safe. So that's why na la va va strict ku mhaka ya COVID a yi landzeleriwe. Mahlori u huma mavokweni lawa ya nga n'wi dyondzisa rirhandzu, ya n'wi dyondzisa hinkwaswo. Vamakwavo va yena va ri Mahlori ya ku rhandza tanihileswi na wena a wu yi rhandza. Hi ta misa ku byeriwa ku do something about your weight. Hi ta swi misa sweswo because Mahlori a hi byela we must do something about our weight. Hi hunguta ti-weight ta hina and a vula ku hambi wo va u ri na girlfriend u ri ntsongwana u ri ntsongwana yena u ri na boyfriend or girlfriend yini a xexo lexiya na munhu u lava ta ni poyila ku i sivara xa mina endla leswi nga right a nga yimeli yini. And Mahlori, it's one person loko u fika u vulavula u ku Ntsako, let's take Ntsako, tell Mahlori something ne, Mahlori immediately u ta teka phone a Ntsako xi ri u ri yini yini, because a nga ta tshama na swona, a nga ta tshama na swilo leswi mi swi vulavulaka hi vanhu van'wana swi ta n'wi nghenisela mavabyi hi ku a hanya vutomi bya yena ku ri a ti tsakisa na yena, a nga tshami a kwatile, a nga kwati Mahlori ene a nga levi. Loko vo u lwe na Mahlori a wu va u n'wi leverile, a nga levi Mahlori, o leveriwa. So famba hi ku rhula Mahlori Magawula, hi ta ku tsundzuka swinene ngopfu, hi ta tsundzuka na rirhandzu leri a wu ri komba ka Jaden. Etlela hi ku rhula dzungeni, n'wajekejeke wa n'wamzinyana wa rakurikulu wa ximiyela vusiku hi ku etlela. And before ni ya tshama hansi, Mahlori, loko mi endla swilo swi nga sasekangi ne, a mi byela a ku loko u nga swi lavi ku tshika, mina ni ri sesi wa yena, a ta ku Sylvia loko u nga swi lavi ho tshika. A nga swi lavi swilo swa ku hlanganahlangana, a lava swilo swa straight. So a hi swi lavi swilo swa ku hlanganahlangana ekosini wa Mahlori, hi lava swilo swa straight hinkwaswo, tanihileswi Mahlori a lava swilo swa straight. That's why na nimpundzu loko ni fika laha Two Mountain a va ha kukula kukula and all this, ni ku hayi loko mi nga swi lavi mo tshika, because se mo thyakisa swilo swa Mahlori, and Mahlori a lava swilo swa ku loko mu ku lexi xi endliwa hi nkarhi wolowo na khensa. Waiting for me, just for me. Oh. You called out my name. So she got item number 9, word by Aunt. Auntie Peg. Peg nkulu. Na Nomijel. A ni kombela mi ta hi mahlweni. So patiently you've done, so patiently, and you waited for me, just for me. You waited, come on. You waited for me, just for me. Oh. Where would I be if you let me die? Mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste. Ha ha yimelani hi ri vahahani wa yena. Eish, ma tiva ni twa ni tshoveke ngopfu. Mahlori, i vito lera Mahlori leri swa ku se swin'wana swa landzelela. I fambise mihlolo a ri Mahlori. Ei, ni twe ku vava ngopfu. Ivile ni hleketa na ha vava loko ni karhi hi kula kwala. Loko va kwatile va ku fuck you, se ni na mehe ni ri fuck you, ni rhuketela vava. Hikuva va ni masocha ya yena ni va tshiketa Sathana a nghene kerekeni ni timbyana ta yena. Ti fika ti dya mahlori. Loko ehuku yi ri ni swihukwana ya sirheleta ku ri gama ri nga teki. Se ni a ni tivi ku ri yehe vava ni masocha lawa ya nga etlela lani a lo etlela njhani sathana a za nghena. Se ni nge fuck you hi ku ni twa va vulavula hi xilungu kwala. Heyi loko ho bexa hi xilungu na mi ta chava. Hi ti-president ta kwala Nkandla. Se ni eNkandla leya hi proud hi yoho. Siku rin'wana ni byela ye Mahlori ni ku Mahlori hi ku hi we Mahlori mehe ni lave oil yin'wanyana leyi u hamba u ni tela na yo loko u ta. A ku ye hahani mi vule yini? Ni ku liya ni nga ti cheli enhlokweni yi ni rheyila. A ku ho mi vula liya ni ku e. Ni le Polokwane ni fikile. A ku ni le ku ta ake xisaka laha ni nga ti tshikele matandza. Ni yile ni ya fika. A ku ya ni kombe xisaka lexi. Se ni a fika ni komba ku hi ta boda kwala. Va ri hi le ka Muyela. Se ni nge va ka Muyela ni va ka Mabunda na n'we va ka Xipalana mi swi tive swa ku Mahlori a nga ha ri kona. Hambi mi ta sala mi hi nyike oil Trinity u sala u ni nyika boy. Se ni nge ho tlheka hi twe ku vava. E ku vava kun'wana. Se ni nge vava ni masocha ya wehe na wehe gama fuck you. Go nice. Hi ta ku tsundzuka masiku hinkwawo. Ni ri ku suketa namuntlha we vava ni masocha ya wehe laha hi tshameke koho ha tinyungubyisa. Ni ku loko mo ni pfuka la ni ta ya le mi ta fa hinkwenu. Ku nga ri joke vava loko u lo n'wi siringa laya mutini wa yena a ku fuck you go away. U nga fambi na a za ku thu u ta swi vona kwahala patwini. Inkomu u famba hi ku rhula palana. U va pfuxe vanhu lava nga etlela la. A ni tivi ku ri va funengela maxuka ya njhani. Anga sikafu kana kana xana u rivala xana tatana wa le tilweni. Ni khensile. Hi le ka item 10 word by colleague Katlego Thusago. Itazi umabutsa molendlwini ya jana sikaku tsundzuka. I greet you all. Now I can hear or that word ya FU or you yeah no. I think we're all here gathered. We had an encounter le Mahlori. We had our own different encounters le Mahlori, but I think one that is common to all of us is the love that he had. He had a very, very big heart, and I think it's evident to all of us. We have experienced that part from him. The past 10 years I've known Mahlori, but today I want to speak about Joseph. There was a day I went to his house. I walked up to the door. I found him lying on the couch, watching cartoons, the Bible. So when I'm walking towards the door, he sees, he was excited. Rewind, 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 rewind. And in that cartoon, there's a prophet is talking to another person there. I don't know, that person was inquiring about Joseph. So the prophet says, you don't understand. Joseph is not boastful or anything. Joseph is God's chosen one. He is a child of God. Wakwa? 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 So I understood his calling from then on. Mahlori was a dreamer. As we all know Joseph's role in the Bible, Joseph was a dreamer. And God showed him visions that came to reality. Everything Mahlori dreamed about and dreams that he told me, they came to pass. Nothing he dreamt of never came to pass. When he spoke, things happened. He had a faith of another level. He was just something else. He was the Joseph of our time. I will forever, ever, ever cherish and remember him. He has had a great impact in my life. I will forever remember him. In closing, I want to refer to the story of David. In the Bible it says, when David went to face Goliath, there were crowds surrounding him. Amongst those crowds were friends and family. And the Bible says, not all were there to see him through to victory, but some were there to see what shall become of David. And in our lives we have those kind of people. You might be surrounded by many crowds, friends and family, but not all are there to see you through to success, but to see what shall become of you. Thank you. Akunike namandla amasha, wena ungakhathazeki. I would like to make one adjustment. Number 11, number 12 will become number 11. Message from child. Sandra, come and read Jaden's message. Hello, I am Nhlanhla, Mahlori's unofficial firstborn. I'll be reading a letter to him from his official firstborn. Papa, if you're listening, I hope you can hear this. Papa, do you remember when we were at home and I would sometimes get into trouble and you would say, Matimba, get here! And we went to play games and you always liked playing the car game and you always told me what gear I must put it in. We all love you, especially me. Bye. This is not a show, this is an experience with God. I need your love. Tell it to the Lord. For the Lord, yeah. The peace. As hinkwenu la Mahlori hi n'wi tiva, Mahlori a rhandza swilo swa kahle. Everything about him. He was very neat. A rhandza ku tshama a basile, a nuha kahle. So besides having been raised well, there's someone that he looked up to. There's someone who showed him the ropes, someone he admired, someone who contributed to what Mahlori was. It took a lot for me to put that in past tense. Word by role model, Honorable Deputy Minister Cassel Mathale. Ibanya. Don't kill me like the questions, but I need you once again. Even if it's just 1 second behind me. Nico. Listen, surely. Can I minister to you? This is not a show, this is an experience with God. I need your touch. Tell it to the Lord. For the Lord, yeah. The peace. In Omo, program director. Matashpalano Wakarata. You know, Balana, iveka munhu ri program director, munhu u fambisa program. Loko a vita na xipalani wa vita a fambelaya. I xipalana, mara Sylvia yimelana ku i xipalana hi va mayisiri na vingi what. Mara swa ku a karata a nga vuli. Hey, kala xipalana wa karata mani. Ni n'wi byerile na tolo ku ri xipalana a hi bayana. Swi nga swilo leswi famba leswi fambisaka swiswoho hi ta laniwa mandyangi leyi ni nga suka kona ni ta dya kwala. Va ni nyike swakudya ni hi dya. I suke le dorobeni a ni mata va famba le dorobeni. Ya matlhari na famba hi ya le kusuhi ya le va fanele va ta le. Va tala hi ku tiva ku ri laha a ku na ti-taxi ta ku hundza hi laha. Le dorobeni va fika le dorobeni ku na mabazi ku na ti-taxi va ya le va yi ta ku harila lani va tisa corona yi ta khoma nsati lani se hi va na problem. Se a ta tumbela lani wa vona va tile vanhu va Mahlori lava va tele la. Yeah, but that was on a lighter note. Vafundhisi na program director vaka Xipalana vaka Mabunda na vaka ba anti va vurile va mi acknowledge, we acknowledge your presence here. Na vakhandli va nhlonge hinkwavo na matimba, we see you are here and your mom, we appreciate you. We are here to mourn, but we are here to celebrate a life well lived. Vanhu ni va twile va ku vo va xilepfu vo funengela maxuka ya ku kufumela vo n'wi tshika swilo swi famba hi ndlela leyi. Ni za ni tsundzuka e video yin'wana hi xipalana ni nga yi vona ya wun'wana nga ku hala vuloveni hala ku ya u ake ribye se va pfa va ya khongela laha ribyeni se i kwatile ku ribye leri nga ku a ri tirhi swona. Ri tile a ni vele ke dira la mafelelo le ka se di etse ke nyaka go le di jona ne ke dira tshubantšha ntho e le swigaleng lo tshubantšha. Se wa bona va loko va vulavula la leswi va ku va xilebvu va mbale makumba hin'wana a va ti swa va mbale makumba ya njhani va ngo tshika swilo swi famba so mati va anti. We must appreciate, hi fanele hi amukela hi nkhensa leswi Xikwembu xi nga hi nyika swona. Va vulavule hi vuvabyi laha bya COVID. Vuvabyi lebyi is too dangerous. Vo tala va vuyi. Day before yesterday, we lost a member of parliament, Manana Mofokeng, with a daughter who went to a funeral and contracted COVID in a funeral, went home, atisa COVID akaya, a lova, even our maneva lova. That's how dangerous this virus is. And Minkosi, it is super spreaders that this virus. And I'm happy go ba auntie ba bulabulela ko, let Mahlori's wedding not be a super spreader, shut this virus. Mahlori contracted COVID, but Mahlori never passed on because it was not his time. His time was this time. We must appreciate kuba ngutile kuba hanye na yina na the impact le anga yi endla in our lives. Bushi u yimela endla a challenge to vanhu lava nga la in memory of Mahlori. But I think that challenge leswi u nga yi vekisa swoswi Bushi, you have no intention of that challenge to be taken up, because you are the one who have the idea. You must start it. Don't ask other people to do what you are thinking. You must do it yourself. If other people want to support that project of yours, they will do so. In life, you must never give other people the responsibilities ta ku va fanele va endla xo karhi, we u nga xi endli. Xi endle first, and the rest will come. Mahlori, I was not aware kuri ni role model ya yehe, but I came to learn ku seemingly some of the things leswi munhu a swi endla Mahlori a swi va na impact ka yehe. And yes, of course, I relate to Mahlori. What a wonderful young man. Nungutive a kwala lokwa not a ku velekiwa mara ku velekiwe Mahlori I knew, because Sylvester inkulu ka man, but we are friends in our own way. Mara inkulu ka me Xipalana. With the way we relate, I think so tiva hi mina ye, if I hambana hambi na sweswi a ni ri ma swi vona lava swilo swi famba hi ndlela yin'wana se me ni yimile ni fambisa swilo differently. That's how we relate. And me, I can tell him ku ri a Xipalani leswi u vulavulaka swo swi nge endleki. U pfa va vhuruvhaya phela lani Xipalani is a difficult man. U pfa va vhuruvhaya loko a Xipalani a sweswo yimanyana man. But he has a very good heart. So, Mahlori loko a kula, because of how I relate with Xipalani, loko a ya va hala va Joni hala, loko a nghena xikolo, ma vona va ri u nghene kun'wana hala Joni a endla va grade 12. A ni pfa ni nghenelela kwale, a yi ta ni fane ni famba na yehe, loko u vuya haleni ni ya Jozi, or ni ya Jozi ni byela Xipalani, ni ta va ni ri Jozi man, or ni ri leyi ni nga n'wi byelangi Xipalani, I'll go and see Mahlori and sometimes come back with him this side. So we have always related. Nale Polokwane, I'll go to Mahlori's place, I'll call him, he will call me, we will talk. And of course, na mehe ni pfa ni nga vi na diplomacy minkarhi yin'wana, pfa ni vulavula hi ndlela yin'wana yo ka yi nga ri right, maybe ku khahla leswi no voni ngopfu for sure, maybe ni swi kume nyana kwala ka Xipalana swin'wana swa koho, ene na swi vona ku ri na yi nga ku swi kume kun'wana, hi ku na swi twa ku vuriwe na vo hambi va ri foko or va ri yini va yime kwala ke. So na swi vona ku ri swilo leswi swi huma swi ri kwini. So a ni fane n'wi khoma Mahlori loko a ka mlwanya mani, wa ku humela swilo swa so ka mundlweni swilo leswiwani. So ku yini yini ni twa ku va hise yini ku tshwe yindlu loko a swo endla yini ka munhu wa nga ku wa bayiza wehe man. So ku na yoho that element, hambileswi, sometimes when you look at us you think we won't say certain things. But wa swi vula u vula ku ri we are human, ma swi twisisa. We are human, like Baba Busha vula lana ku Mandela ku yehe is not a saint. Indeed, we are not saints. And sometimes vanhu va pfa va hleketa nga ku we are not human. We are not supposed to do certain things. We are not supposed to make mistakes. But we are human beings. We make mistakes. So Mahlori, a ni fane n'wi byela ku ri ha leswi mfowethu a swi endliwi mfanakithi. Mara u nga vi bari phela na wehe man, u kuma u endla swilo leswi a wu fanele ku nga swi endli. And na capacity ya ku hlanganisa swilo, ma n'wi vona na hambileswi va nga n'wi teka a xinepa a yimise swilo swa nga yimisa swona. He was very clean. And na xibomba, ku na xin'wana xinepe xi nga teka xidloke xikipa xin'wana ingaku i mhaka yeleyi ya kereke ya n'wehe leyi nge kereke ya Hosi Yesu Xipalani. Vhele pfa khola Xipalana ku kereke ya Catholic Church i kereke ya va Hosi Yesu, ingaku letin'wana tikereke Hosi Yesu a nga kona laha ka toho. So xikipa lexi xi na leswi swa ti ya ti-rosary ke a ni vula ku Mahlori, he was a very interesting young fellow, and he was supposed to live the way he lived, and he was supposed to leave this world at the time that he did. And it's not true ku a se thato ya Modimo, it's not true. Loko xilo xi za xi endleka i ku rhandza ka Xikwembu. Hambi xi endleke hi ndlela leyi mi kuma ku ri a yi tolovelekangi, i ku rhandza ka Xikwembu. Loko Xikwembu xi nga swi lavi ku ri u famba, u nge fambi. Hambi u famba hi movha yi fika yi wa yi phateleleka, loko va u yi languta u kuma ku u nge tshembi ku ku hume munhu laha ndzeni ka yona. Va tlhela va huma ndzeni ka timovha ti phatelelekile yi nga ha languteki, because nkarhi na siku a swi nga si fika. In this case, Mahlori has done everything he was supposed to do. There was nothing left for him to do la misaveni leyi hi nga ka yona. That's why he moved on. All of us who are here today, we are here because nkarhi a wu swi fika. Loko siku na nkarhi swi fikile swa ku u famba, nobody can do anything about it. Hambi hahani mo fika mi va tekela mikumba liya, loko nkarhi wu fikile, there is nothing you can do. People must move on. But for as long as you live, you must try to do good things la misaveni, because you won't get an opportunity to do it again anyway. Like Mahlori, he can't do anything except to lie where he is peacefully. So yena hi nga sala la, we have a responsibility to make a difference. First, to our own life. Second, to our families. Third, to the community at large. Make a difference. And don't expect somebody else to do things for you. Stand up and do it for yourself, for your family, for the community where you come from. As you rise, don't rise alone. Rise together with your family, rise together with the community where you live, so that we can create a better environment for everybody. South Africa, like Africa, is one of the few countries that is endowed with natural resources from our great-grandparents and God. We have the weather, we have a very beautiful climate, we have natural resources both underground and above the earth. And we have an opportunity of of being in the African continent, which is the fastest growing economy in the world, and it is the future of humanity. This is where we come from. And we have a government that is having policies and programs intended to assist South Africans, and in particular Africans. We said during the liberation struggle, our freedom will be determined by the freedom of Africans in particular and blacks in general. This is a precondition, a free South Africa. Make use of this opportunity. I know there are many amongst our people who want to be spoon-fed. They will say, there is nothing we can do because akuna loyi hi n'wi tivaka. Ti-opportunities leti nga kona a ti lavi i tiva somebody, i tiva Castle Mathale. Ti lava i ti tiva wehe n'wini ku ri i lava yini, u nga swi kuma kwini. Ene swi koho a swi tumbetiwanga. Mahlori loyi namuntlha hi taku ku n'wi vekeni laha, i swi kotile to take an opportunity of the opportunities granted by a democratic South Africa. The things he achieved, he did not achieve hi mhaka ya ku i tivana na Castle. Castle i role model ya yena. Mehe Mahlori a ni si tshama ni n'wi pfuna hi nchumu. I don't want to lie. Everything that he has, he achieved it himself. And a nga swi achievangi hi mhaka ya ku i n'wana Xipalana. Hi ku loko ve a swi achieve hi mhaka ya ku i n'wana Xipalana, vana va Xipalana hinkwavo ka vona a va ta va ri as successful as Mahlori, and that is not the case. So na n'wina, na wehe laha yi nga kona, a swi khathaleki ku ri i wa ka mani. A swa ha fani na minkarhi liya ya khale, loko munhu a va successful i fanele a va ri n'wana ka ximanimani. Exivongo xa ka n'we xi nge ku pfuleli khiya ra ku va successful in life. A hi tirhiseni the death and this funeral ya Mahlori to go back home, to go and ask ourselves difficult questions and answer those questions, because the key to a successful future is in your hands. If you want to be assisted, it must be a question yaku ani yile ka SIDA ni ya lava va ni pfuna hi swilo swa ku ni ti sungulela bindzu, ani yile ka SIFA ku va ni pfuna ni ta kota ku kuma funding ya ku endla project leyi ni lava ku yi endla. I nga va u lava ku pfula a Chicken Licken or a filling station, i lava va ku nyika funding ya ku ya sungula swilo leswi, ivi va ku byela ku ri laha hi nge pfuki hi ku pfunile hi mhaka ya ku wehe i huma eRhulani, u huma eKwankowa, or u huma ka Xipalana. Then you can come to us. But don't come to me i ta ni byela ku ni lava u ni pfuna ni ya ka SIDA kambe ni yisa ku yini, or ni lava ku endla business, a ni tivi ku ri ni lava ku endla business ra muxaka muni. Don't come to me and ask those things. People say I'm very rude, but I'm not rude. You have a responsibility to think for yourself and to try to knock at a door, and they must chase you away. Then you can come and talk. We will help you. Mara, we will never spoon feed you. It doesn't matter who you are. Whether you are my younger brother or you are my cousin or mutolo, ema ka maoto o te o gopele thuso, o lekile, o re mokete o ganne go nsevisa, nga labe go ni pfuna le o te ofising tsa ka SIDA. Then I will come in to assist, but not to spoon feed you. If we do that, it will have been a better way ya ku honora Mahlori. I do acknowledge your presence, Comrade Joshua. Ka re o tile kwa o tlo mpotsa gore ke dutse ma bike ke emelele ka be ka emelela ka mistake ka ba ka dula mara ka re wa hafa Joshua ba nyaka go mpotsa gore o gona. I acknowledge your presence, and I acknowledge your presence, Advocate Mabuza. I saw you walking in here, and those that I didn't see, I acknowledge your presence. Protocol observed. Mahlori etlela ku rula melaiti na heta kuma kwalano. It's just that nkarhi a wu swi fika, but you did what you were supposed to do. May you rest in peace. Thank you very much, Program Director. Okwenzeke empilweni zethu. Honorable Deputy Minister, sweswi ni endla another edition rito hi va ka Miyela. We're really surprised you can come. I greet you all. I'm sorry, ke nna Mopedi, so some of the words I'll say them in Pedi. I asked my aunt to light the gold candles for the golden life Mahlori lived. I actually called him Godfrey. This is a letter to my G. To my G, my love, Nkatame. This is the hardest thing I have ever done. Losing my partner at my age when our life was just starting. We had so many plans, Mahlori, so many promises made to each other, so much love we have to share, but you left me. It was hard for me to accept because I woke up next to you. I showered with you, and I assured you that the nightmare you had was just a dream and nothing will happen to you, because I prayed for you every day. I asked myself how God took someone I asked him to protect. It was hard to believe. Mahlori, you one person who knew what you wanted and how you wanted it. On Monday, you made sure I get ready for work quickly so I can make you the breakfast you want. It was nothing hectic. You just wanted your well-done eggs and lightly sauteed onions. You'd show me with your hands how lightly fried you wanted them to be. He'd be like, so just to remove that smell of onion, but I started too much. And then you'd add the beef aromat you love so much. You loved beautiful things, my love, and you loved looking good and smelling good. That was a standard thing for you. After getting dressed, you'd ask, baby, ke a tshwanelwa ne? Which is what you asked on Monday. Or just tell me how great you look, and that when I umo touchlining, you loved dilo that touchline, and you didn't want nice things just for yourself. You wanted nice things for people close to you, and that's how sweet and loving you were. I have been trying to be strong for our child, but it hit me every time I ask myself what I'm going to tell her, how I'm going to do everything we plan to do on my own. She has been kicking me so hard from Monday, and before I knew, I just thought she's hungry, even after I had just eaten. But I guess she felt it before I did. I told her, Papa left us, and she just kicks me more. It's going to be hard for me, Mahlori. All I have is memories of you and the video you did for her saying you will show her how I used to nag you. I will tell her how much you loved her before she was even born, and that you were a great man when a papa girl. I will also try not to be too strict, as you asked, because sweet dad won't be able to balance my strictness. Mama girl, that's what he used to call me. I will do my best to raise her, and that's a promise. I will also make sure she knows Xitsonga fluently. Please rest knowing that. The song, Still by Tanya, was one of our favorites. When I'm quiet during our road trips, you'd play it just to hear me sing that part that says, he is my lover, my baby's father, my lifetime partner, and my friend. I sang it so loud you'd smile. Even before our baby was conceived, like you knew you'd be my baby's father, and I also knew you would. I wish I could sing it now, because I know that too assured you. You always said you're teaching me to be a warrior, and now I see why. I'll be a warrior, my G. My Timba, my boy, me and your little sister will always be your family. I love you so much, my G, and I hope she takes your beautiful smile. You are always happy, and all the memories we have will be cherished. Rest, my love. Orabaleka Kujo. Your love, Keratilwe Surprise. Thank you. Wena Hosi Yesu We are almost done. Sweswi word by parent, Tatana Sylvester Xipalana. Swiranza kuyingisa wena Hosi Yesu Nza swiranza kutirela wena Hosi Yesu. Hinkwenu na mixaveta na ku mi amukela na ku mi ringeta ku ni twisisa. Ni vulavula ku leswi nga ti vulavula swona i ku hinkwenu lava mi nga la ani amukele kusukela lava va nga va koho hi Monday ku ta fika namuntlha. Ni swi kotile ku vona ku ri Mahlori a ri munhu wa vanhu, ende leswi me a ni n'wi byela swona ku ri faki yo liya a yi kume a ha ri ntsongo. Loko ko va na Martin la i ta vula ku ri loko xi sungula ku vulavula xi ku ngiri ngiri, ni nga swi twisisi ku ri xi lava yini. Ni ku a fuck you, fuck off me. Se na mi amukela Mathale, Deputy Minister, me Comrade Joshua. Loko ni ku khweditše ke kgale ke o founela o sa arabe phone, so re tla bona another way. So na amukela ba ka Mabunda, ni amukela ba ka Mabuza, ni amukela ba ka Miela, ni amukela n'winkwenu ya so important ka hina. Se leswi ni ringeta ku kombisa so hi leswi me ni papa Mahlori, mara ni bebulangi Mahlori, Mahlori bebule hi mayina Victoria wa ka Xipalana, a ri wa ka Mabunda, se wa ka Xipalana. Swin'wana leswi mi swi vonaka hi swi kota, ni ta vulavula hi Mahlori no tila van'wana, i mhaka ya mhani loyi. Loko no lo ta vulavula hi mhani wa ka Mabunda, me ni katekisiwile. Ni teke wansati. Ni teke wansati. Ni nge ku kumi kun'wana loko no ta kuma yindlu ya ku gugela ko hayi leswi. Victoria, na ku rhandza, na ku twisisa, na ku yingisela, mara wa swi tiva swa ti-fuck you ku ri se swo va non'wini va ku byerile ku ri swi kola mutini. Se ni ta vulavula hi Mahlori, ni endla amendment namuntlha ni yimela ku ri mavona loko va endla milawu ku na swin'wanyana va pfaku va ku ya ku swi amendeni, swi vula leswaku leswiya swin'wana a swa ha tirhi ku tirha leswi swi sungulaka la namuntlha. Mahlori i n'wana wa mehe na Victoria. Whatever, whoever you are, whatever time, what you have said, if it doesn't have my signature, it's null and void from now. Loko mi lo ta endla swin'wanyana, you come here, ni ta ku byela ku ri se swi fambisa ku yini. Mahlori i na n'wana va ri Jaden. That's my interest. U teka mehe a byela vanhu ku ri baba ni rhumele mani mani. I suggested names ku ri u vula mani, a ku yeyi, ni ku u vula mani mani, a ku no, fambi ya byela hahani lava va le Rhulani, lava va nsati lava swa ku nuna wa mhani luya wa Maxuka wa ku swikhalabya swi etlelela a ri munghani wa mehe, a pfa vula ku hayi wehe Mansivara onge a wu n'wana wa ka Xipalana wu a huma Malawi, u ta ku a Sivara hey we kasi u bebule hi va mani wena, a wu fani na vanhu lava. A ri hi ndlela yin'wana he was a character. Loko hi endle mitlangu ni karhi swi tsutsuma laha hi swintukulwana swa mehe, ni tshame na yena, u ta ku hey swi tsakile vana va tinkawu, i byela mehe swona leswi tsutsumaka laha hi swa mehe. So a ri open, se a ku ni vula va lava ya famba byela voho va ta haleni, va ta ya le ka munhu loyi ni tshamaka na yehe, ni lavaku ku endla future na yehe. I surprise i vito ra yehe. Se ni ku se team mos a nge ti swa tala munyu swo swa ku swi nge lowu ye i Mahlori loyi a nge i ya tekana na yehe, i surprise. Se ma na vito wena mani ya teka hi ndlela yin'wana, but ni vulavula leswi ne wa u byala nsinya leswi Mahlori ni nga n'wi kurisisa xiswona. A ni nga kombeli next door, a ni nga kombeli sesi wa yena, a ni nga kombeli mani, a ni kombela mhana yehe ku ri n'wana loyi i so. A karhata, ni nghena nghena swikolo swo tala, ni nghenile hala Bush 1 2 3, loko lembe ri nga se hela ku papa ni lo ta vuya mina hi mhaka yini, a ku va ni tisa bangala. Me a ndzi dini ku ri wa bangala yi swi tiva yena. Se hi vuya hi ta hanya. So ni no ta kombisa hi example ya ku why ni vula leswiya swa ku ni khansela swilo hinkwaswo hi whatever swi nga ta humelela, a swi humelele with my signature. A ni ri ni ta ala loko ku ti-siblings ta ti vulavula, but we will talk. I've got the first and the last decision is support ya va surprise. Nsinya wa wu byala ku nga Mahlori n'wi byarile ni va ka Mabunda, hi cheleta nsinya luwa. Many of you didn't realize ku ri i mango kumbe mu-avocado. Wu te loko wu kurile nsinya luwa, loko hi languta laha nsinyeni u ta kuma kumbe tinyoxi ti tshame laha nsinyeni, tinkawu na to ti kwalaya ti fida hi nsinya luwa. And a swi vuli swa ku nsinya luwa a hi wa ka Xipalana, a ku ri Mahlori yoloye. So i vanhu vo tala va kha laha henhla ka yena laha nsinyeni luwa va wu tirhisa, va useful ni va useless va tala kwalaya. Loko a endla swa mabindzu a hamba yi holova ku za tata ku xilepfu sirha ra xilepfu hi leriya laha i ku a hi hlangana kwala ni loko a ni endlela swilo u endlele swilo swo tala ngopfu a ku papa u le kwihi nde of khalap a ku tshama kwalano ni le ku teni a lava swilo swi humelela laha hi vulavula leswi hi vulavulaka swona. Se loko a endla business he became more popular, but a nga lahli rirhandzu leri a ri na rona ka vanhu ku pfuna munhu un'wana na un'wanyana. So whatever he was doing, na swi tiva ku ri ni fanekele ni khensa e vanhu va le North West. I won't mention names, but hi lava a va ngo vulavula hi ku kha mihandzu ka mahlori, hi lava a va ku tana hi ta ta tirha swin'we. So whatever mi twananeke ni lava ku swi hundzisa na swona hi le North West, hi le Bushbuckridge, hi le Mopani, hi le Lethaba, hi le Polokwane, lava a hi tirha na vona. Loko mi vona mahlo ra tsutsuma le mahlweni a ni ra la ndzhaku because ni ri na experience na swa ku fanekele ku endleka yini. So leswi mi nga vulavula na yehe ti-agreement leti a mi ri na tona swa hanya. Mahlori u fambile, vana va yena va koho like we are talking now. Interest ya mehe loko ni byela surprise ni n'wi byele ku mehe ni ta lwa ni tshoveka ni mavoko, ni nga lavi wena, ni lava ku ri vana va mahlori va hlayiseka. Vumavina go tsholwa a ke ba nyake, a ba emele kgole. First stop hi la na wehe surprise, first stop hi la. I know ku ri mahlo ra lava yini, ni nga va hi mhaka ya ku a ni nga n'wi risi ku fana na xindlelani, mi nga swi voni swa ku i na papa yena. Ti-companies leti a ti tirhisa hi ku loko a pfuna vanhu va lava van'wani va ku mi nga tiva vona va ku awa mahlori what a ku ni nge ku pfuni hi ku ku nyika mali, fambi ya lava ntirho. Loko swi ku u vuya na ntirho wo ka va ni appointile va ri va lava swilo leswi ni va charge 300,000, a ku swi costa mali muni, u ku 200, a ta ya le u nge u xava kwa a hakela 200, a ku loko va ku hakerile vuyisa 200 ya mina ni ta kota ku pfuna van'wana. Sweswi i opportunity ya vanhu lava swi business-ani sweswo leswiya swi nge tetaniya leswi nga ta ta hi hlanganisa nhloko, va ta va hakela va endla onge timali ta vona. Se that's why ni ku swo tala ni hi mavito ku ri loyi ni endle so, loyi ni endle so, loyi ni endle so, ni le ku swi tiveni, mara se loko mi languta matihlweni mi ta vona swa ku mi endlisa ku yini. Mahlori u na vana, me I don't need any cent from Mahlori, u ni endlerile. Loko mi ni vona ni yime so ni mbale yehe kusuka hansi, a ni karhi ni byela khansela ni ku ey loko u vona ni ku i swi ni nga leswi i swintangwani leswi a nga ni nyika a ndzi nga swi swi mbala, se ni ta mbalela yena namuntlha ku ri swi ta va swi ni hisa, se u nga hlamali. But in short message i ku whatever agreements loko ti nga ri na signature ya mina n'we mi ni nga vulavula hi tindhawu letiya, swi tiveni ku ri leswi a hi tshembisane swoho na yena mi tshembisane swoho a swi ta ya mahlweni na ti-projects ta yena hi ta ti hetisa for the sake of his children, not me. Me u ni endlerile ku na movha wun'wana ndzi wu driver u ta ta nyika yimela loko u nyika mi wa nyika timovha ku nyiki mina ha lava movha na. A ku no ku nyika wu pakile le ka wu kahle. Nkarhi wa nchana a ni vutisa mhana ku ri u nga wu dirayivha na? A ku e mara before ku humelela e trouble leyi nga la se no ta vula ku ri i ni endlerile a ni lavi nchumu, whatever I'm doing ta va ni endlela vana va yena. N'wehe hinkwenu dyondzani mi dyondza ka Mahlori ku ri loko the more va successful, the more ku nga tiva ni vanhu va wrong lava va nga ti endla swin'wana leswi Mahlori a nga swi laveki. Be open, mi va brave, mi kota ku swi lunghisa. Wo kuma munhu sweswi ku faka Mahlori yi langute swa ku ni ta kuma lexi, ni ta kuma lexi, a mi nge swi nantswi. Loko swi nga ri na indozangi hi mina, phulani byo hola, hi ta continue na swilo swa Mahlori. Ni vulavula from experience, I've seen it happening. Vanhu va tekela en'wana everything leswi Mahlori a nga lovisa xiswona. Ni veka situation yeleyo a lova. Loko se a lovile ku humelela ti-girlfriend ya van'wana, loko va twa ku hi lo ta vona mani mani, loko kambe i mani yoloye, va ku no i te na mani na munghani wa wena le munghani wa fika ku musadi wa ka. Ni ku hayi ka musadi wa xiuti xikako, but le lena i tlangi ri joyine ri tshama hi xililo xa ni vana va mufi. Ni kotile ku va dyondzisa ku ri tisani vana va mufi va ta khuvangana. Loko n'we mahalwa mi nwana hi minwala mi vanga mufi i fambile, tisani vana va yena ta vona ku ri swi fambisa ku yini. I'm happy i koho i n'wana luya, mara kun'wana va hlephurile va tidyela. Ni ku a swo fana anakeni loko hanyana ya nga swi koti ku siva hinkwaswo, mara sweswi ni tsaka hi ku ni nga vula na ni ku vana va luya loko ku ri ku age ya wena se fika ya ku va kota ku kuma swilo leswi papa wa vona va siyela swona, va ta ya swi kuma. Lavaya a va lwa na me, but today va ta va ni khensa va ku Xipalana va ri wa tshwenya, mara u ka ri u na le nnete. Ni va byela ni ku mehe ni dyondzisiwe swin'wana, ni ya sungula ku tiva swa ku ntiyiso wa vava loko ni ri bankuni hala me ni huma kona, a va ku the truth will set you free. Hi leswi a va ni dyondzisa swo exikolweni primary. Loko se ni ya ya hala va ku ntiyiso wa vava, swi vula leswaku ku nga humi ntiyiso lowu ku ta vava. Me a hi teka ku ri loko va ku byela ntiyiso swi tshunxeka, va tshunxekile, hanya na voho swi ku tani. N'we maxaka ya Mahlori hinkwenu, mehe ni mhani loyi vuxaka bya yena na n'we byi nge heli. That's why ni ku mehe ni teke wansati a ri byi n'we ku ri mi teke va njhani, mara me ni na yehe ende ha twanana, wa vulavula. A ni ta va ni nga ri xiswona leswi ni nga xiswona, ma ni tiva ni na vana ndzi lexi vulavulaka la xin'wana mehe, mara a xi ni lavi, xi lava mhana laviwa, hambi ku nga ri mhani loyi wa ngati, mara hi rirhandzu leri a va nyikaka rona yi nge swi voni swa ku i vana lava va nga luta. Van'wanyana i lo suka a ya rhwala. Siku rin'wana loko ni ta ni vuya ni fika ni ku xin'wana lexi xa girlfriend ya mina wa yi xi ri la ma twisisa. Ni ta ni ka ni ku nghena hi nyangwa, ni ya nghena hi rivanti rin'wana, ni hlometela hi le mbhoveni ya rivanti, ni kuma ku ri xo xi le ku dyeni ka vuswa, se xi tshamile na yena, xi hetelele xi ku hawa mhani u nga ha ni yisi nde, xi vula le ka wa mhana xona no ta tshama na wena. Why n'wana nga u nga lavi ku ya le, xi ku va ni koropisa ma swi twisisa. But is the love that a va nyikaka rona na n'wi chava. Swa tsandza kun'wana mi sukele mavana leswi hlupheka government yo hlupha ti-dustbin la hina miti la ma vona la Holy Family ndhawu leya hi rich, ta vulavula ngopfu just to clear the air. La Holy Family Mathale na. Joshua laya ku na vana va 100 hi la mapurasini lawa ya nga laha. We have organized ourselves ku ri loko laya honci yi fika hi laha no dlaya ni yisa laha ka vana lavaya lavaya va le va of Kholakho na voho va rhwalela swilo va yisa laha yi nyika vana lavaya loko ya laha swi tele swilo swin'wana swi ta va swi thumbe kwalomo a va swi tivi swa ku Muchangana hi Musuthu i yini va xi nyika vito va tlhela va xi nyika na xivongo swi tshama laya va swi kurisa up to 21 years va xi pfulela a xi tivi ku ya ka helo xi tshame laya xi yimele vanhu va ku fana na Amahlori ku ri va ta xi pfuna xi kota ku kula xi kuma rirhandzu hi ku otherwise xi ta va na anger leyi nga kala yi nga koti ku yi control. Swi tele laha Mathale laya loko ni ya hlaya a ku ri na ti-dormitory ta 5 swi tlela hi 2020 se hi leswi swi nga vhakachiki ka helo loko se swi ku mi pfala swikolo swi ta va swi tshame kwalaho swi lava swakudya swi lava ku vhakacheriwa swi lava ku vulavuleriwa hi ku vanhu va ku fana na Amahlori a va talangi. A hi yimeni loko ri na swimbalo nyana fambi ya jika kwalaya u swi nyika swi ta kota ku mbala swi ta kuma rirhandzu. I think leswi Mahlori a ta lava swona na mi khensa. I think ni tshunxekile ni kahle na hlekelela Mathale leswi swa ku na karhata a ni karhati na swi amukela vanhu va ka he a hi khomaneni a ku na un'wana a nga tita loko hevi ni nga cinci a hi cinceni mahanyelo hi hanya kahle hi va open hi dya swa nyikiwa hina loko lava swilo fambi ya tirha swi ta lungha. Khensa papa. Na yima na mhaka leya ya ku va karhata va mina. Vo to ka va nga swi voni va karhata. That's one thing we all know. But we also know one thing, another thing. Va hi rhandza. Leswi va vurile va ku va ta tshoveka na mavoko and you can literally do that. Va karhata mara va hi rhandza and you always do what is best for us even when hina nkarhi wa ku hi nga swi voni. Hi teka item ya makumu ka part A ku nga rito ra Xikwembu. Vafundhisi va hina va ta tshunela. Ni kombela ku nga vi na movement hi tshama Yeah. I will ask we stand up, we stretch our legs so that when we are reading the Word of God. We are reading a text from the Gospel of John, chapter 6, verses 35 to 40. It is Christ who speaks. I am the bread of life. He who comes to me will never be hungry. He who believes in me will never thirst. But as I have told you, you can see me, and still you do not believe. All that the Father gives me will come to me, and whoever comes to me, I shall not turn him or her away. Because I have come from heaven, not to do my own will, but to do the will of the one who sent me. Now the will of him who sent me is that I should lose nothing of all that he has given to me, and that I should raise it up on the last day. Yes, it is my Father's will that whoever sees the Son and believes in him shall have eternal life, and that I shall raise him or her up on the last day. Brothers and sisters, this is the gospel of the Lord. Thanks be to God. We can get seated. South Africa is a very good country, but it's challenging. It's challenging because you can speak any language, whether people understand or not is not a big problem. It is you to sort yourself out. So I'm going to speak in English, so those who are not able to grasp, you get very close. Maybe you can ask your friend later. You see, Motori, the life he started, I wish if these pictures are to be also all over there. You see, this is where his life begins. Very shining. Those who are far, if you get time, maybe you can have a close, at least an eye, a glimpse of his photos, one of his photos where he is celebrating. Life well lived, very nice, interesting, very happy man. Then he turns. The other part of life is what I will prefer not to see, but you cannot avoid it. It's this front one. Many people who came here, they spoke very nice about him, very nice. Others also, they put also the other element of a human being, where ups and downs were there in his life. It's very good. But whatever he did, I suppose, was not that he wanted to lead people with whom he stayed astray. He wanted to bring them to a certain level of a human being who is always in relation with God. Normally, some people say, tell me with whom you go or with whom you live, then I tell you who you are. I stayed with the father of Motori, Sylvester is here. Looking at the life of Sylvester, it is true, from there I can believe that the gentleman was a good man, enjoying his life, and he did whatever he could because he wanted to bring us To a certain level of self-reliance. And indeed, it's not him alone, all of us as human beings, whatever we do, even the thief who steals, even the robber who robs, the real aim, intention behind, was not that he wants to rob or to destroy you. Is he thinking that when after doing those kind of things, is he looking for survival? He's also maybe looking to maintain some people somewhere else. But sometimes we use the wrong means. When we do something wrong, it is not that sometimes we are conscious of doing them, but it is a kind of human limitation somewhere, which always we need to be very keen. The reason why we should be very keen is very, very important. I said, when you look at this part, it's a little threatening. As I was entering inside, I looked at this, I looked at all these people. I was stopped at the gate there, and then I said, I'm Muruti. He said, okay, Muruti, you can go inside. As I entered inside, I saw many smart people, as if everybody is going to understand the language which I'm speaking. Now, as I was seated here, I started thinking, I said, how many cops do we have? If we were to collect, all of us looking at all these people, how many cops do we have on this compound? I think we have so many cops. I look at myself, time is going to come, though I'm with you like this, I will be like this. Nothing knows, I will be alone. Even if you are 2 or 3 in the car coming, time is going to come when you'll be like this. Perhaps if you are lucky, you'll be like this among people. But if you are unfortunate, your body might not be found. It is possible. When I was thinking about all of this, I said, what can I do? What am I going to tell my people? Brothers and sisters, a thought came in my mind. I said, we should get prepared. The time is going out. Does not need whether you are educated, whether you are not educated, whether you are a woman, whether you are a man, whether young, whether old, does not count. The issue of becoming like this is for everybody. One time I was preaching, as I was preaching, someone says, Father, I don't agree with you. I think we shall not meet. I said, no, don't mind. Even if we don't meet, if I go before, you will get me the other side. If you go before, we shall meet the other side. So it is every one of us, I wanted to say, it is important this time. When we are on this earth, as we are here, we have not come only just to attend this celebration. We have come to reflect about our own lives. When Jesus says, all the words which I have just read, he is the bread of life, and all this, someone asked me, said about the resurrection before I came for this funeral. Last night, he said, is it true that Jesus rose to life? Or it is just something like a vision, or something like a dream, something like that. Then I asked the person, I said, who asked you this question before you asked me? He says it was given to us. I wanted just to do. I said, no, the person who asked this question, you ask in which school of thought he is coming from. A politician will answer a question like that differently. Me, as a pastor, I will answer differently. Not all the pastors will answer the same question the same way. It only depends from the school of thought where they come from. But looking at a life like this, everybody now is a witness. You don't need to ask me or somebody else. Is it true that one day I'm going to be like this? You don't need to ask. Is it true that something like this is going to happen in my life? You don't need to ask. The scripture, the Bible says, it is like a thief, it comes. When it comes like a glimpse of eyes. Under this sun, we are all blind. Nobody has eyes. Even the pastor himself does not have eyes. Nobody great, even in which school, even if you go by aeroplane, even whatever, you don't have eyes. It is God has given us only one person who has one eye among all of us who are blind. That is Christ. The scripture tells us when Jesus died, he rose back to life. But none of us has risen yet. If we were to say that we have risen, which means we are going to die twice. So as we are here, we should reflect very deeply. This is a serious lesson. Normally, in a funeral like this, I want to thank you very, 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 very much. Always in all the funerals, in our places here, people prepare these things. Others, after when the celebration is over, they throw. Others, they collect them, they throw in the grave. I go with it home. Very, very important a lesson for you to learn. You are going to be like this, like this, like this, reflect. These are serious teachings. A life which was lived. A person who experienced life like you. Normally in Africa they said, if you wanted to marry, stay with a man who married. He has a very nice family, so that you get experience. If you wanted to be maybe a professor, you should stay with those who are educated, so that it open your eyes where you can reach there. If you wanted to be maybe a politician, stay with the politicians. Always watch them all the time, so that you get experience. So for us as a Christians, as we wanted to be very close to Christ and do His will, we should stay with the Word of God all the time and do whatever He teaches us. So as we are going now to bless our brother, he believed very strong in Christ. Believing in Christ does not mean necessarily maybe you go in the church, all those kind of things. Many things which you have spoken here, they are the things which are from the Bible. But you spoke, some of us maybe spoke them without knowing that they are speaking the text from the Bible. So he believed by doing what is good, which we have all heard, which we experienced. So we wanted His Spirit to be with us all the time. The father is already a very strong believer. Yesterday, I was so much impressed. I came down cast. You see, to hear something about a death like this always touches, disturbs my heart. And it disturbs me so much, especially when it happens with people with whom I live and with whom I'm leading. Because of two things, someone spoke it here very well. When a death happens at home, always there are two people. In this group here, group like this, I see only two people. Those who were really sincerely coming to console the family. And the enemies, those who come to watch, they say that the last has knocked the person, as it touched his flesh or her flesh. So because of these two people, always I'm so much disturbed. When I reach the family like this, always the first thing I feel to do is to console, to stay with those people very close. Today it is unfortunate. I came a little late. Because how can you defeat the enemy? You defeat the enemy for being strong. Politicians always give us these things all the time. When a politician speaks, he uses the big language, tough language. Even whether you understand or not is not his problem. I don't know whether it goes in their mind. It is not my problem that you did not go to school. No, I don't know. They speak big words so that they're able to crush the other politician. So how can you defeat your enemy? You You defeat your enemy of being very strong, very strong, very strong, very strong, very strong, very strong. Sylvester, instead of consoling Sylvester, Sylvester was consoling me. He removed me there, he brought me this side. As he brought me this side, I saw the grave well organized. I said, I wish I'm dead and then I'm buried here in this place. Now he said, he started showing me how the city is going to be. Dear brothers, it is important for us to be consolers of our people. Be always very strong when things like this happen in your life. I'm speaking, it's going to happen in your life, it's going to happen in my life. I have good people on my side, I have also bad people on my side. Even this gentleman, Otori, he had enemies and friends. He had enemies. So the family is here, but now the enemy must be, you see, it is when you have an opponent, you prefer the opponent to see how you progress, not that is dead. When your enemy goes is dead, in fact you have lost. You become frustrated at the same time. But if you are the enemy of the family, you will still celebrate because the family is still seeing. But the challenge here, time is coming. All of us, we are moving the same direction. All of us.